Elektrik süpürgesiyle gökdelene tırmanan kadını duymuş muydun? Elektrik süpürgesi kullanmayan süper kahramanlar eskisi kadar ciddiye alınmayacak. Bunu göstermek için denek olan profesyonel dağcı Sierra Blair Coyle, Güney Kore'deki 33 katlı binayı 2 elektrik süpürgesi kullanarak tırmanmış. Bu cesaret ve beceri dolu hareket aslında LG'nin Cord Zero süpürgesi ve güçlü pilleriyle yapılan bir gösteriydi. Pillerin yeterli vakumu sağlamasıyla birçoklarının hayalini Blair Coyle gerçekleştirmiş oldu. Emniyet halatları elbette ihmal edilmemiş. Sevgili hanımlar, biliyorum kadın isterse her şeyi yapar ama ben yine de uyarımı yapayım. Siz olun, sakın evde denemeyin.